สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน Seaborn เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ Data Visualization Library อื่นครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับ MATLAB และ matplotlib ครับและวันนี้ จะเรียนเกี่ยวกับ Seaborn Seaborn จะใช้ matplotlib ข้างในโค้ดแต่ว่าจริงๆเราจะมีใช้ library อื่น so จะแสดงว่าใช้ Seaborn library อย่างไรครับและ Seaborn ทำไมใช้เพราะว่าดีขึ้นกว่า or ดีกว่า matplotlib ใช้ง่ายกว่าและมี options ยากกว่ามากกว่าmatplotlib ด้วยครับ so ทีแรกอยากแสดงว่าติดตั้ง Seaborn อย่างไรและอยากแสดงว่า documentation ของ Seaborn ด้วยครับ so มี seaborn.pydata.org และ index.html และมาถึง gallery ได้ครับและ visualizations ดูดีมากและมีหลายสิ่งที่ข้างใน gallery จะแสดงว่าใช้หลาย plots ข้างในนี้อย่างไรครับ so today's going to be a bit of a longer session วันนี้จะมียาวกว่าธรรมดาแต่ว่าอยากแสดงว่าใช้นี้อย่างไรครับ Okay, so with that, let's get started. ข้างเล็กจะไม่ต้องเขียนว่า pip install seaborn. So ถ้าจะมาถึงpip list และ grep seaborn ควรเห็นว่ามี seaborn version 0.11.2 และมี pip install seaborn ได้ครับและถ้าจะเขียน it's already installed, so there we go. และข้างใน project ของเราครับข้างหลังที่นี้จะ import Seaborn library so ข้างใน setup ของเราจะไม่ต้อง import pandas as pd import numpy as np จริงๆเราจะใช้ numpy ยังไม่รู้บางครั้งบางสิ่งที่จะใช้ numpy แต่บางสิ่งที่อื่นจะไม่ใช้ numpy และ import Seaborn as sns ส่วนมากจะเห็นว่า Seaborn as snsทำไม Seaborn SNS เพราะว่า fun fact ถ้าเคยเห็นดูหนัง or ดูดูละครWest Wing ข้างในนั้นมี character เป็น Sam Norton Seaborn SNS เป็น Rob Lowe ข้างใน TV show West Wing ก็ creator ของ Seaborn ชอบ West Wing ชอบ character นี้จาก TV show นี้ก็ใช้ Seabornและใช้ as SNS so that's how the SNS comes หลังจากนั้นจะไม่ต้องเขียนว่าthe matplotlib แต่ว่าจะใช้ matplotlib ด้วยข้างในนี้ so import matplotlib .pyplot ด้วย as plt และหลังจากนั้นใช้ matplotlib inline แปลว่าเราอยากแสดงทั้งหมด graphs ของเราข้างใน Jupyter Notebook okay so Seaborn มากับข้อมูลแล้วครับ so มี df equals to let's do this Seaborn comes with sample data already so วันนี้จะแสดงว่าใช้ Seaborn documentation อย่างไรครับ so จะมาถึง GitHub site นี้ so มี github.com wascom Seaborn data และเราจะเห็นว่าที่นี่มีหลายข้อมูลของ Seaborn ข้อมูลที่นี่ครับ so มี anagram dataset มี braid networks dataset มี dots dataset มี gammas dataset นี่คือหลาย datasets มี irises มี titanic dataset ด้วยครับและเราจะใช้วันนี้ taxis dataset so we're going to use taxis dataset so จะ import sns load dataset taxis แค่เขียนแบบนี้ได้ครับ so we're going to create sns load datasets และเขียนว่า taxis ที่นี่และ df.head ที่นี่เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับมี pickup มี drop off มี passengers มี distance fare tip tolls total color payment pickup zone drop off zone pickup borough drop off borough so มีหลายข้อมูลข้างในนี่ so ทีแรกมีข้อมูลแบบนี้และมี info ดูแบบอย่างไรครับ so if we look at the info มี 6,000 มากกว่า 6,000 entries ข้างในข้อมูลของเราครับและมีประมาณ 700 kilobyte so it's not a massive data set it's a good sized data set so I'm going to go back to the head และข้างเล็กอยากแสดงว่าสั่ง Seaborn histogram อย่างไรครับ so we're going to create a histogram of the total of the fare total อยากแสดงว่า histogram ของ fare total
และ histogram ดูอย่างไรครับ so that is right here a hist plot และ hist plot แบบนี้ครับ so we're going to have the total fare let me count ข้างหลังที่นี่ครับ so we can do a stacked or we can do a single ผมจะแค่ใช้ single และใช้ sns.histplot whoa this looks like a lot ไม่เข้าใจเกิดอะไรข้างในนี่ไม่เป็นไรไปอันดับ so sns.histplot และข้างใน data frame ของเราใช้ total ธรรมดาได้ครับและเขียนแบบนี้และ we get our graph looking like this whoa that looks weird so ถ้าเกิดว่าอยากทำเล็กกว่านี้เขียนว่า bins equals to 20 and it becomes a little bit smaller so it becomes a little clearer to see the data เห็นข้อมูลที่นี้ได้ครับ total คืออะไรครับอันนี้คือ total amounts และมี count ของ total amounts so it breaks it down into smaller individual bite-sized items now we can see our fare from 0 to around 20 is more than 4,000 20 to 40-ish 40 to 50 so we can see we have 10 bins total all right so มี c ที่นี่เปลี่ยนไป c อย่างไรครับ so we can do a sns dot set palette และเขียนว่า flare or tab 10และเปลี่ยนไป c ได้ครับ so c มาจากที่ไหนครับ so we can go to sns or Searborn color palette และ choosing color palettes และข้างในนี้มี color palette ชื่อของนี้ข้างในนี้ and we have options ข้างในนี้มี tab 10 คือ default color pattern และหลังจากนั้นมี HLS 8 มี different color palettes ที่นี่มี paired มี rocket มี mako so we have different color palettes that we can set so I'm choosing the default tab 10ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปถึง flare เปลี่ยนไปได้ครับ so we can change the color if we want to I think mako will work as well and that gives us a different color so tab 10 is my default I like this color stands out the most okay หลังจากนั้นอยากแสดงว่าใช้ styling นิดหน่อย so if we want to set the style we can set the style of the grid specifically here และทุกทีจำเป็นต้องใส่ข้างในเซลล์เดียวครับ so if we change this to dark grid now we get this nice background we get a grid background เปลี่ยนไปนี้ถึง grid อื่น or ถึงสิ่งที่อื่น and we can take a look at the styles that are in here and I think we have dark grid, dark, white, and ticks so if I just change this to dark มีแบบนั้นมี ticks จะมีแบบนี้ and we have white and we'll have it like that so I like dark grid and we'll keep it like that so เปลี่ยนไปนี้ได้ครับ and there's other styling choices up here play around with these เปลี่ยนไปนี้ได้ครับและแค่อยากแสดงว่ามี theme และ style ที่นี่ถ้าเกิดว่าอยากลบ ticks มี d spine default figure size ใช้ plt จาก matplotlib และเปลี่ยนไป figure size ของ default และหลังจากนั้นมี context ถ้าเกิดว่าอยากใช้ default template based figures or plots ใช้วิธีการนั้นได้ครับแต่แค่อยากแสดงว่าใช้ทั้งหมดนี้อย่างไร so these are stylingsและnow I'm going to move into the actual plots themselves so แสดงว่า hist plot histogram plot และใช้กับข้อมูลอะไรก็ได้จะมีเบอร์ที่นี่ถ้าเกิดว่าไม่มีเบอร์เป็นวิธียากนิดหน่อย so if I change this to let's say payment อันนี้คือ payment และเปลี่ยนไปนี้ถึง payment ทำได้ด้วยครับ and we can see credit card payments มีหลายมี cash payments คือน้อยกว่า credit card ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปถึง C ถึง color มี color ที่นี่คือ yellow และ green และ yellow ที่นี่และ green ที่นี่ถ้าเกิดว่าอยากเขียนว่าอันนี้ข้อมูลถูกต้องหรือไม่ถูก print ได้ครับ so print df และมี color และเขียนว่า dot value counts และเขียนแบบนี้ได้และมี yellow สีเหลืองมีมากกว่า 5,000 มีสีเขียวน้อยกว่า 1,000 so that's how we get our little numbers over here all right much easier all I have to do แค่จำเป็นต้องเขียนว่า hist plot แค่นั้น all right moving down the list มี plot อื่นๆมี joint plots joint plot คือมี histogram ข้างบนและข้างและมี scatter plot ระหว่างครับ so let's take a look at the hist or joint plot และ
ถ้าไม่เคยมีประสบการณ์กับ visualizations อันนี้เป็นยากมากแต่ว่าถ้าเรามีประสบการณ์กับ visualizations แล้วผมอยากแสดงว่าเลือกจากที่นี้เลือกจาก gallery อย่างไรและสามารถอย่างไรกับข้อมูลของเราครับแต่ว่าถ้าไม่เคยมีประสบการณ์กับ visualizations ไม่เป็นไรเราจะฝึก visualizations ข้างใน linear ข้างใน machine learning section เลยจะแสดงว่าใช้ visualizations นั้นกับสามารถกับ data in more detail so we do a joint plot here และเราจะรับ scatter plot ระหว่างเลขข้างบนมี total เป็น histogram และข้างในที่นี่มี tip ข้างใน histogram ด้วยและถ้าเกิดว่ามี pattern ระหว่างทั้งสองนี้จะมี pattern ข้างใน scatter plot ที่นี้ประมาณแถวนี้ครับ so เราเห็นว่าที่นี่มี total และมี tip ด้วยกันมี pattern ที่นี้ครับ alright and let's take a look at I think the next one is pair plot yep so pair plot is going to be our most effective อันนี้จะช่วยเรียก learning machine learning algorithm ใช้อะไรในอนาคตแต่อยากแสดงว่า pair plot ดูอย่างไรครับ this is going to be the most powerful plot for us pair plot is the most informative and most helpful in selecting the right ML machine learning algorithm alright so เขียนว่า sns.pairplot และแค่ผ่าน data frame ของเราครับและตีนี้ได้ครับและจะใช้เวลาน้อยเพราะว่าจะสร้าง plot เยอะมาก so after it's done เราจะเห็นว่าที่นี่มีหลาย plot ข้างหลังที่นี่และเห็นว่าที่นี่ I'm gonna reduce the size of this เพราะว่ามีหลายข้อมูลที่นี่ so in order to understand this what happens is I'm going to start with the diagonal row นี่และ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 นี่ the diagonal row เป็นทั้งหมดคือtotal to total so these are plots compared to itself so every plot compared to itself จะมี histogram ทั้งหมด plot อื่นเป็น scatter plot so we know diagonal จะแสดงว่าข้างใน diagonal จะมี histogram และอันนี้เปรียบเทียบcolumn ของกับ column เอง so the histogram will be total compared to total so ที่นี่เราจะเห็นว่ามี total ผมรู้ว่าเป็นตัวเล็กมาก so let's zoom in again และมีที่นี่เขียนว่า total กับ total so มี histogram ที่นี่คือ totals กับ totals นี่คือ tip กับ tip so we see tip down here และข้างในที่นี่มี tip so we have a histogram there for the same column compared to itself และเพื่อทั้งหมด column อื่นมี scatter plot และทำไมมี scatter plot ดูแบบนี้และดูแบบนี้และทำไม scatter plot ดูแบบนี้เพราะว่าข้างในนี้มีแค่ value จริงๆครับไม่มี correlation มีแค่ categorical อันนี้คือ passenger กับ distance และมี passenger คือ hard number มี1 2 3 4 5 6 passenger ไม่มีจุดไม่มีfraction of passenger ไม่มี 1.5 passenger ไม่มี 2.5 passenger ไม่มี2โดย2 passenger แต่ว่าข้างในข้อมูลของ distance กับ fare distance กับ tip มีหลายข้อมูลมี there's millions of numbers or thousands of numbers that can be correlated between distance และ tip ที่นี่และคิดว่าที่นี่คือ distance และ fare so ถ้าเกิดว่าเราใช้ machine learning เราจะใช้ผมรู้ว่าอันนี้คือ logistic regression เพราะว่า or linear regression เพราะว่ามีสาย line ที่นี้ได้ครับและ predict ได้ tip ของเราควรอะไรในอนาคตถ้าเกิดว่ามี distance แบบนี้ถ้าเกิดว่ามีราคา total fare tip total ควรเท่าไร so we can use machine learning to predict tip จะมีอะไรข้างในอนาคต so that's one reason or one way here we have a fare correlation to distance correlation so this is just the inverse of this นี่และนี่คือ inverse of each other so we have fare to distance และ distance to fare ที่นี่ครับlooking at these plots can get very intimidating and very confusing ถ้าไม่เคยมีประสบการณ์กับ plots แต่อยากแสดงว่าเราจะใช้ visualization เยอะมากเพราะว่า visualization จะช่วยเลือกmachine learning algorithm ถูกต้องครับ
All right, so pair plot, we are going to rely on this one a lot. All right, let's zoom back out. และหลังจาก pair plot อยากแสดงว่ามี bar plots so bar plots ใช้ฟังก์ชันจาก numpy มี estimator ที่นี่ so I'm going to pull up the bar plot real quick และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so sns dot bar plot และข้างใน bar plot มีอะไรครับมีข้อมูล x และ y และ hue และ estimator soข้อมูลของเรา I can't remember what I did in the example payment to total ขอโทษครับ so I'm going to take out the estimator for now และ payment และ total so ผมอยากรู้ว่า payment method คืออะไรใช้สิ่งที่ payment คืออะไรและใช้ credit card และ cash so มี credit card ที่นี่และมี cash ที่นี่ครับ so มีข้อมูลอะไรเพื่อ credit card และ this is the average number of times or average payment per credit card and this is the average payment per cash และถ้าอยากเห็นว่าอันนี้คือ estimator is the mean so np mean ใช้ numpy mean ถ้าเราอยากใช้ numpy standard deviation ใช้ได้ครับหรือใช้ count oh no ไม่มี no attribute count มี count underscore 0 ใช้ได้ครับwait is it 0 count oh count non-zero yeah non-zero ขอโทษครับ so we could use that as well และมีเท่าไร or มีกี่ transaction กับ credit card และมีกี่ transaction กับ cash so another way to do this exact same ใช้วิธีการนี้เหมือนกันคือ let's do this real quick and annotate this bar plot let me count plot me count plot so ทีนี้เขียนว่า sns dot count plot x equals to payment y equals to total และเขียนแบบนี้ได้ครับ andขอโทษครับ data equals to df and why can I not can't pass values for both x and y ทำไมpayment let me see what I did in the documentation I thought that was it เขียนผิดขอโทษครับไม่มี y ข้างใน bar plot there we go มี credit card และมี cash อันนี้ทั้งสองเหมือนกันครับ so ส่วนมาก default ของที่นี่คือ mean ข้างใน bar plot และมี mean average value per credit card average value per cash ข้างใน totals และหลังจากนั้นมี count plot มี payment types คืออะไรเพราะว่าแค่อยาก count เท่าไรของ payment alright หลังจากนั้นไปต่อไปถึง box plots so box plots are very unique แต่ว่าแสดงว่าข้อมูลเยอะมาก so ที่นี่อยากแสดงว่า box plots เพื่อ pick up borough และอยากรู้ว่าราคาเท่าไรเพื่อไป pick up borough และ total so I'm going to copy the box plot here และแสดงว่า line ที่เด็กคือ 0 percentile 0% to 25% คือสายนี้และสีแดงข้างหลัง or ข้างหน้าสายสีเหลืองเป็น25ถึง50 so สีเหลืองเป็น50น้อยกว่า50คือ25ข้างใน box ถึง50และหลังจากนั้นข้างบนสีเหลืองมี50ถึง75%มี Q3 percentile และข้างบน box เป็น 75% ถึง 100% และหลังจากนั้นมี outliers ข้างบนนั้นและข้างล่างข้างนอกนั้นมี outliers on the on the low end so take a look at box plots และเห็นว่า box plots ผมอยากเห็นว่า pick up boroughs และ total ของราคา or fair total per box plots and this one is really small so เปลี่ยนไปsize ของนี้อย่างไรครับ so we can change the size of this เปลี่ยนไปนี้ถึง ax ข้างในนี้ทีนี้ไม่มี height ไม่มีอะไรข้างในนี้ so ไม่เปลี่ยนไป height so we have to use the ax attribute และ ax attribute คือ fig ax equals to plt.subplots และข้างในนี้ใช้ fig size และใช้ rows fig size equals to rows or sorry columns และ rows so เขียนแบบนั้นและเพิ่ม ax equals to ax
และ size ของเราจะเพิ่มแล้วครับ so all we have to do is pass in 12 by 8 we can pass in more we can do a 18 by 8 and it'll get even wider so ใช้วิธีการแบบนี้ได้ครับและข้างในกราฟของเราทีนี้เราเห็นว่ามี Manhattan และมี Queens และมี Bronx และมี Brooklyn ถ้าเกิดว่าเราเขียนว่า DF pickup borough borough คือจังหวัด or district อำเภอขอโทษครับ so borough คล้ายกันอำเภอและ dot value counts เราเห็นว่าที่นี่มี 5,000 value count ที่นี่มี Queens 657มี Brooklyn 383และ Bronx มี99แต่ว่าข้างใน list นี้รู้ว่าอันนี้ไป0ถึง99ที่นี่อันนี้ไปจาก0ถึงประมาณ657 so we'll get the percentage up there และอันนี้คือ 5,000 so this will do a comparison between all of these และเราแสดงว่าใช่ข้อมูลจาก0ถึง 25% ที่นี่ 25% ถึง 50% 50% ถึง 75% 75% ถึง 100% และอันนี้คือมากกว่า 100% ข้างบนที่นี่ so these are the outliers so Manhattan has a lot of outliers and most of the fares are happening or most of the pickups are happening in this area all right so นั่นคือ box plots หลังจากนั้นอยากแสดงว่าใช้ violin plot เพราะว่า violin plot คล้ายกันแต่ว่ารวม KDE plot กับ box plot so KDE is a can't remember KDE plotจำไม่ได้ KDE kernel density estimation plot so we get a kernel density estimation พูดไม่ได้So this allows us to see the density and frequency of occurrence. So มีหลายสิ่งที่ข้างในนี้ก็จะมี density ข้างบนที่นี่ So we get a rug plot that turns into a density plot. So density มีกี่สิ่งที่ข้างในตัวนี้ครับ So I'm gonna plot this out with the pickup borough and the violin plot. ดูกันมี pickup borough มี total เหมือนกันข้างบนที่นี่มี pickup borough มี total และมี data let try AX or maybe we don't have to yeah I'm gonna increase the size so copy นี้ได้ครับและใส่ข้างล่างที่นี้และ AX equals to AX and we should have a bigger plot and there we go so มี Manhattan มีหลายสิ่งที่มี KDE plot ข้างล่างและมี Queens เหมือนกันครับ so we have these small little dots I don't know if I'll be able to zoom in enough there we goมี bar ที่นี่มีเหมือนกันกับ box plot ที่นี่แต่ว่า box plot ไม่แสดงว่าdistribution ที่ไหนข้างใน 50% 75% หรือ 25% แค่แสดงว่า line นี่ side นี่ so we don't really know exactly where it is but the most of the distribution ส่วนมาก distribution แถวนี่ข้างใน lower 25% so อันนี้คือ box plot ข้างในและข้างนอกมี KDE plot so แสดงว่ามี 0% ข้างหลังที่นี่มี 25% ที่นี่มี 50% มีจุดสีขาวข้างบนที่นี่มี 75% และข้างบนที่นี่มี 100% และหลังจากนั้นมี outlier ข้างบนที่นี่ครับ so what this is telling us is the distribution most of the things are happening right in this area okay most of the fares are in this area for the for this particular borough และหลังจากนั้นผมอยากเพิ่มอีกหนึ่งสิ่งที่อันนี้คือ total in comparison to the total แต่ว่าอยากแสดงว่าโอเคใช้ payment type อะไรครับใช้ hue คืออะไรผมอยากเปรียบเทียบ payment type ที่นี่ครับ and now we get a side by side distribution plot so we get a hue of credit card ที่นี่so ส่วนมากมี Queens มี credit card distribution ดูแบบนี้และมี cash distribution ดูแบบนี้ครับ so we can see the difference between cash distribution และ credit card distribution Manhattan คล้ายกันแต่ว่า Queens not the same at all มีสิ่งที่ระหว่าง Queens และ credit card และ cash เป็นยาวมากกว่า like the difference is really big แตกต่างระหว่างทั้งสองนี้ใหญ่มากระหว่าง Bronx ด้วยครับ
และระหว่าง Brooklyn so we know cash and credit card about the same usage ข้างใน Manhattan แต่ว่า credit card และ cash ระหว่าง Queens ระหว่าง Bronx ระหว่าง Brooklyn ไม่เหมือน we can also see this for color so the cab color ใช้ yellow cab or green cab ส่วนมากจะใช้ green cab ข้างใน Bronx มากกว่า yellow cab so we can see what areas the cabs go in as well so a lot of information มีหลายสิ่งที่เราเรียนจาก violin plot เพราะว่าเราจะเห็นว่า KDE distribution กับ plot ด้วยครับ alright and then this allows us to hone in on the data เราจะเห็นว่าใช้ข้อมูลนี้อย่างไรในอนาคต so I want to show the violin plot ถ้าไม่เคยมีประสบการณ์กับ violin plot อ่านที่นี้ได้ครับ so we've got our lower distribution our 25th percentile our 50th percentile our 75th percentile and our 100th percentile up around here alright และหลังจากนั้นมี vertical scatter plot นี่คือ strip plot so these are plots ถ้าเกิดว่าไม่เคยใช้นี่ไม่เป็นไรครับแค่อยากแสดงว่าใช้นี่ and we're going to go with the exact same information so มีข้อมูลที่นี่ pick up borough total และ df so I'm going to do a copy this one real quick และจะลบ color ที่นี่ลบ hue เพื่อที่นี่ and we're just going to go with strip plot และทีนี้เห็นว่า oh whoa this is kind of cool มี scatter plot แต่ว่า scatter plot โดย pick up borough เราจะเห็นว่าโอเคทีนี้มีข้อมูลเยอะมากข้างใน Manhattan there's a lot of rides in Manhattan not so many as in Queens even few in Bronx and a good amount in Brooklyn และถ้าเราอยากเพิ่มpayment type เพิ่มได้ครับและเราจะเห็นว่าทีนี้คือด้วยกันได้ครับ so we can see how the distribution is between payment types cash and credit แต่ว่าอันนี้ไม่ make sense เยอะมาก so let's split this และเขียนว่าทีนี้ either split บางครั้งใช้ split หรือบางครั้งจะมีใช้ dodge so sometimes it'll say split is okay other times เรียกว่า dodge แต่ว่า split ก็ได้และเราจะเห็นว่าทีนี้เปรียบเทียบ credit card payment เพราะว่านี้ credit card payment ที่นี้และมี cash payment ที่นี้เปรียบเทียบระหว่างทั้งสองอย่างไรครับ so Bronx looks like there's a lot of credit card usage and very little cash in Queens it looks like 2/3 1/3 and Manhattan it looks like 50/50 ballpark I don't really know alright และหลังจากนั้นจะแค่อยากแสดงว่าไม่แสดง swarm plots this is a combination of scatter plot violin plot and KDE plot very complicated จะใช้เวลานานมากเพื่อสั่งนี้ก็ไม่แสดงว่าใช้นี้แต่ว่าถ้าอยากสั่งนี้ใช้โค้ดนี้ได้ครับและสั่งคุณเองได้ it'll take a long time so just be aware but you can use a swarm plot ที่นั่นและที่นี่อยากแสดงว่ามี swarm plot ที่ไหนthis should be that's it so the swarm plot ดูแบบนี้ครับ so we can see we can compare a lot of things ข้างใน swarm plot มี KDE distribution มีลาย sync distribution และมี scatter plot distribution ด้วยครับ so we have all three of those things going on so it's a lot of informationและหลังจากนั้นมี cat plot this is the base of all plots so ถ้าไม่อยากจำได้ทั้งหมดข้อมูลนี้ไม่อยากจำได้ box plot count plot bar plot pair blah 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 ใช้ cat plot อย่างเดียวได้ so ใช้ cat plot แบบนี้ได้ครับ and we're going to stick with the borough and the total so this is the generic plot base for all plots optional if I don't want to remember the syntax for all the plots I can use the cat plot เรียกว่า category plot so เขียนว่า SNS cat plot มี x pickup borough มี y total มี kind equals box และมี df equals or data equals to df kind คือสำคัญมาก and actually up here I should annotate that one real quick so this is our cat plot มี data ข้างในนั้นด้วยครับ so let me stick in the data equals to df there we go
มาข้างหลังอีกครั้ง Okay, so data equals to df ถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้ we'll get the basic grid that I just ran และถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไป kind equals to scatter เขียนแบบนี้ได้ครับ Oh no, I need to add in another plot. Oh, whoops, scatter is not recognized. ขอโทษครับ box. There's our box plot. ถ้าเกิดว่าอยากเขียนว่า violin เขียนว่า violin ได้ครับ ถ้าเกิดว่าอยากเขียน kind อื่น I think I should be able to do a shift tab here, and I think ข้างใน documentation จะแสดงว่าใช้ kind t9. So we have kind strip, kind swarm, strip plot, swarm plot, มี box, มี violin, มี box and plot. So มีลาย box มีลาย plot ที่นี้ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปถึง point plot, bar plot, count plot เปลี่ยนไปที่นี้ได้ครับ So this is our base function for all the other things. So ทั้งหมดเราสั่งแล้วเขียนทั้งหมดนี้กับ single line. We can create all of these plots with a single line and just change the kind. Just change the kind variable to the specific type of plot desired. All right, so มี cat plot ที่นั่นครับ All right, moving on. หลังจาก cat plot อยากแสดงว่ามี linear model plots. So these are really simple, but they give a lot of information. และถ้าเกิดว่าข้างใน cat plot เราจะเขียนว่า regression, reg, มี oh, can't do that one. I thought we could, but I'll change that up. มี lm plot, lm plot, linear model plot และมี SNS lm plot ผมจะเปรียบเทียบ fair กับ tip. So อันนี้คือ pair plot เราเห็นว่าทีนี้ this is going to be very similar to a joint plot, very similar to a joint plot แต่ว่าข้างใน joint plot ข้างในนั้นเราจะเห็นว่ามีข้อมูลอื่นด้วยครับ so we're going to see this come up with a linear regression in here เราจะเห็นว่า line ของ regression ข้างในนี้จะแสดงว่า hey there is a pattern in here และ pattern คืออะไรมี predictable xy equation x plus 2y or whatever that equation is เพื่อใช้ line นี้ได้ครับ so once we have that ถ้าเรามี line แบบนี้ใช้ linear regression model เพื่อ scikit-learn หรือเพื่อ machine learning algorithm ใช้นั้นได้ครับ so lmplot is very helpful if we have a pattern ใช้วิธีการนี้ได้ครับและถ้าเราอยากแสดงว่าที่นี่และไม่อยากอธิบายว่าเกิดอะไรจะแสดงกราฟนี้และมีรูปแบบแล้วครับ alright moving on to more advanced topics เราเปลี่ยนไปเราแสดงว่า hue so hue is really nice just about every graph เพิ่ม hue ได้ครับ most graphs we can add in a hue so I'm gonna show a bigger pair plot with a hue และแสดงว่าอันนี้คือ complicated มากใช้เวลานานมากแต่ว่าอยากแสดงว่า hue ของ credit card versus cash เพื่อทั้งหมดข้อมูลของเราครับ so we'll have an SNS pair plot so จริงๆดูคล้ายกันนี้ครับ so it'll look very similar to this แต่ว่ามีอีกหนึ่ง component ด้วยครับและอีกหนึ่ง component จะช่วยกับเข้าใจข้อมูลกับ credit card และ cash payment and this might take some time to run okay มีทั้งหมดข้อมูลมาแล้วครับและมีสีฟ้าและมีสีส้มด้วย so now we get a split distribution of credit card และ cash payments ข้างในทั้งหมดนี้ครับ so เราจะรู้ว่า hey ทั้งหมด fares และ fare by distance เรารู้ว่าอันนี้คือ cash payment อันนี้คือ credit card payment ทีนี้ข้างทีนี้มี credit card payment และมี cash payment so we get that breakdown and distribution เพื่อทั้งหมดข้อมูลของเราครับ so we can even do this with box plots เราเห็นว่า box plot ที่นี้มี hue ข้างบนใช้ hue ข้างบนที่นี้ได้ครับ so we added the hue payment here we can do it with a pair plot ใช้กับ violin plot ได้ครับใช้กับ box plot นี้ถ้าเกิดว่าเราเพิ่ม hue ที่นี้hue of payment ที่นี้
ใช่ได้ครับเลยเราจะเห็นว่า hey box plots next to each other of credit card versus cash so that is another thing we can add in and I want to make sure that hue is categorical adding hue is a categorical category column not a numerical column so ควรใช้ we want to use hue only when we have 2 or 3 or maximum 4 values in a column so จริงๆควรใช้นี้ข้างใน dataset ของเรา dataset ของเรามีข้อมูลมี payment มีแค่ credit card และ cash ไม่มีอื่นมี color มีแค่สีเหลืองและมีสีเขียวไม่อยากใช้ไม่ควรใช้กับ pickup zone เพราะว่ามีมากกว่า100 pickup zone มีมากกว่า100 drop off zone ใช้กับ pickup borough ใช้กับ drop off borough ใช้ได้เพราะว่ามีสิ่งที่ข้างในนั้นแต่ว่าจริงๆอยากมากเพื่อสั่งข้อมูลนั้นแต่ว่าถ้าอยากสั่งได้ครับ it's just not going to be very effective and helpful in hereถ้าว่าเราอยากรู้ว่า separation ของ cash และ credit card ข้างในนี้หรือสีเขียวหรือสีเหลืองเราจะเห็นว่าอยากตั้งใจบน credit card ดีกว่าเพราะว่ามีหลายสิ่งที่ข้างในนี้ credit card sweet now I can hone in เรียกเฉพาะเรียกข้อมูลเฉพาะเพื่อ credit card ตั้งใจบนนั้นได้ครับเพราะว่าไม่เห็นว่าสีส้มเยอะมากโอเคตั้งใจบน credit card data ดีขึ้นมากกว่าcash data. So that's how I would use this. แต่ว่าจริงๆ up to you how you want to use it. แค่อยากแสดงว่าใช้นี้อย่างไร Alright, going back, we have now แสดงว่าใช้เปลี่ยนไป size นี้อย่างไรครับ so ถ้าเกิดว่าไม่มี ax so จะไม่ต้องเห็นว่ามี ax variable หรือไม่มี ax variable จะไม่ต้องเปลี่ยนไปวิธีการ so ถ้ามี ax variable ข้างใน shift tab ข้างใน plot ใช้วิธีการนี้ได้ครับถ้าไม่มีควรมี height และ aspect so height และ aspect ใช้ด้วยถ้าเกิดว่าไม่มี ax variable ข้างใน box plot or ข้างใน plot option so ข้างใน cat plot ใช้ height และ aspect and you get the same thing Okay, moving on to advanced plots. So ข้างในนี้อยากแสดงว่าใช้ heat map อย่างไรครับ and heat map ที่นี้ครับ so heat maps have a very specific need ไม่ได้ใช้ข้อมูลธรรมดาจำเป็นต้องใช้ matrix ข้อมูลหรือมีข้อมูลใช้ correlated data คืออะไรครับใช้วิธีการธรรมดาไม่ได้ครับ so I'm going to show SNS heat map with standard data frame และจะรับข้อมูลsns.heatmap heatmap กับ df ธรรมดาครับ and we get a big error here could not convert string to float I need a comparative data set so heat maps need a comparative or correlated data set. Think pivot table or group by. จะแสดงว่า example ของ pivot table และอยากแสดงว่า correlation table ด้วยครับ so here's a correlation example so correlation ใช้วิธีการ df.corr so df.corr คืออะไรครับ so let's cancel that out we have a correlation table passenger to passenger 100% correlation passenger to distance ไม่มี correlation เพราะว่ามี0.009 there's not really correlation maybe 1% correlation 0.7% correlation มี 2% correlation ข้างใน tip มี tolls ไม่มี correlation อะไรเลยและมี total 1.5% correlation so these are all percents so you can think of total distance มี 90% correlation so 0.90เป็น 90% correlation so now we can do a heat map on this data และเขียนแบบนี้ได้ครับและเราจะเห็นว่า correlation ดูแบบนี้ whoa what the heck ดูอย่างไร why does it look like this
ถ้าไม่เคยมีประสบการณ์กับ heat map จะอธิบายว่าใช้วิธีการนี้ or อ่านheat map อย่างไรครับ so ที่เด็กไม่มีอะไรข้างในนี่ we have our columns over here และผมจะ print correlation ที่นี่ด้วยครับ so let's print the correlation และมี correlation map มี passengers และ distance fare tip total และมี passenger distance fare tip total ถ้าเปรียบเทียบ passengers กับ passengers มี 100% ถ้าเรา passenger กับ distance มีน้อยกว่า any correlation at all ไม่มี correlation distance to distance 1 fare to fare 1 tip to tip 1 total to total 1 and total to total 1อันนี้ถ้าเราผมเปรียบเทียบทั้งหมดข้างใน total และข้างในเปรียบเทียบกับ total ด้วยมี 100% correlation 100% correlation ข้างใน heat map ส่วนมากจะมีข้างใน diagonal ที่นี่มีสีขาวเกือบสีขาว so this is almost white so color สำคัญมากที่นี่และอันนี้คือ color chart ข้างๆ this is a little confusing เพราะว่า color สำคัญมากไม่มี arrangement ส่วนมากเราเห็นว่าข้างใน charts ของเรา arrangement bottom to top สำคัญมากเพราะว่านี่คือ count หรือ tip หรือ value สำคัญแต่ว่าที่นี่ไม่มี correlation แบบนั้นสีดำที่นี่คือแสดงว่าสีดำข้างในนี่ก็ไม่มี correlation อะไรเลยครับ so this can be confusing จะคิดว่าโอ้สีดำข้างบนมี correlation 100% เพราะว่าข้างๆ1ที่นี่และ1ที่นี่คือ 100% แต่ว่าไม่ถูกสีเป็นสำคัญมาก so สีขาวเกือบสีขาวเป็น 100% correlation รู้ว่า correlation อะไรครับเพิ่มเขียนว่า and true ที่นี่ได้ครับและเราจะเห็นว่ามี 100% correlation 100% 100% 100% 100% and 100% ทีนี้ let's zoom in a little bit และเราจะเห็นว่า that should be I'm hoping good there we go that should hopefully look better และอันนี้คือ0.009 so this is barely even 1% น้อยกว่า like เกือบ 0.0% so it's in this area down here ก็สีดำครับso you'll get a little bit lighter ถ้าเรามี 0.2 แต่ว่าไม่มีอะไรข้างในมี 0.2 มี 0.0 0.00 so it's all in that zero range ทีนี้ไม่มีอะไร 0.2 ทีนี้มี 0.4 ก็มีสีแดงทีนี้มี 0.4 ประมาณสีแดง like right up in that color มี almost to orange เกือบถึงสีส้มแถวนี้มีสีม่วงpurple down here in this area so colors matter a lot so ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปข้างใน heat map ใช้ c map equals to cool warm ใช้วิธีการนั้นได้ครับและจะมีเห็นว่าที่นี่ it's a little bit clearer blue ข้างในที่นี่ red ข้างบนที่นี่ครับ so up to you on how you want to look at that แต่ว่าแค่อยากแสดงว่า heat map ดูอย่างไรครับและมี correlation map ถ้าเราไม่อยากใช้ correlation แบบนั้นใช้ custom correlation ได้ครับใช้ pivot table ได้ so we're going to use a custom pivot table for our own correlation and comparison alright ไปข้างบนได้และเขียนแล้วข้างในนี้ this is a long pivot table but I'm going to break it down so ข้างในนี้เขียนได้ครับและมี pivot table ทีนี้มี df ของ pivot table คือ index คือ pickup burrow so let's do this first df dot head และ print นี้ได้ครับ so มี pickup burrow let's cancel that oneมี pickup burrow ที่นี่และมี column คือ drop off burrow ผมอยาก compare เปรียบเทียบ pickup burrow กับ drop off burrow และอยากเปรียบเทียบกับ fare so fare หรือ total แล้วแต่คน I think total is probably better so จะเขียนที่นี่เปลี่ยนไปนี้ถึง total let me pick up burrow drop off burrow and the value I want is the total so เปรียบเทียบกับ total value ที่นี่ครับ so ดูอย่างไรครับมีใส่ข้างในdo pivot table piv tbl so let's go up here piv tbl
และดูอย่างไรครับ so we get a very similar correlation table. Whoa, we get a drop-off borough, we get a pickup borough, and then we get our correlation. Whatever this means, these are counts or the averages. I think these are counts, or I think they're averages. Like แต่ว่ามี Staten Island ไม่มีอะไรข้อมูลที่นี่ so we're going to solve this problem in the future แต่ว่า SNS heatmap ใช้วิธีการนี้ได้ครับ and we can see our pivot table ที่นี่ครับ so if we take a look at the correlation between all of these boroughs we see hey there is a correlation ไม่มี correlation อะไรข้างในนี้ so there's no real correlation between the Bronx to Bronx Brooklyn to Brooklyn Manhattan to Manhattanและ Queens to Queens ไม่มี correlation อะไรที่นั่น so if we look here in our pivot table let's print this out มี correlation ไม่มีอะไรระหว่าง Bronx to the Bronx it's a very low correlation in comparison low correlation low correlation and low correlation so there's still rides pick up and drop off ข้างในแถวๆนี้มี ride ยังแต่ว่า it's a low correlation data now we have our Queens to Bronx hey there's a lot of people there's a high level of correlation and Manhattan to Staten Island has apparently a high correlation as well so with the fare total so the fare is higher the fares are lower so ที่นี่ fares high ใหญ่มากและที่นี่ fares are low in these areas which makes sense ถ้าว่าผมอยากเลือกorจากเริ่มข้างใน Bronx และหยุดข้างใน Bronx ด้วย fare คือ low มาก so there's really not correlation so much as low fare และที่นี่ highest fare คือ Manhattan to Staten Island และมี fare อื่นๆข้างในนี้มี37มี47 so there's a little bit of correlation here in terms of high fare and the highest fare outside of this ระหว่าง Brooklyn to the Bronx seems to be the highest now I can cluster these as well and group them but this isn't great data but now I can also do what's called a cluster map so sns.clustermap และ piv table และเราจะเห็นว่าno let's go back up and let's take a look what am I missing ข้างใน cluster map ผมลืมอะไรOh, ขอโทษครับ so that's right so ข้างล่างที่นี้บนว่า the condensed distance matrix must contain only finite values ผมลืมแล้วมี Staten Island มี NA เยอะมาก so what we're going to end up having to do is ดีขึ้นถ้าเกิดว่าจะลบ column นี้ so ลบ column นี้ได้ครับ so เขียนว่า dot drop และ Staten Island และเขียนนั้นได้ครับ oh no Staten Island not found in axis wait a minute เขียนข้างในนี้มี axis 1แปลว่าเป็น column so axis equals to 1 so ถ้าเกิดว่าเขียนแบบนั้นoh wrong place ถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้ then I can do my cluster map and now I group together so ถ้าไม่เคยเห็นแบบนี้ I can group these together so let's zoom out a little bit เลยจะเห็นว่ามี grouping ผมรู้ว่าเป็นตัวเล็กแต่ว่ามี grouping ของ Brooklyn and Manhattan or sorry Queens และ Brooklyn group ด้วยกันได้ครับ there's a correlation between these two และ correlation between Manhattan and the Bronx ที่นี่และมี correlation ระหว่าง Brooklyn and Manhattan on the drop off so ที่นี่เขียนว่า Queens and Brooklyn on the pickup there's a correlation Manhattan and Bronx there's a pickup on the correlation เพราะว่านี่คือ pickup borough และอันนี้คือข้างหลังเป็น drop off borough so มี correlation ระหว่าง Brooklyn and Manhattan on the drop off so บนว่า or เขียนว่า Queens and Brooklyn and Manhattan and the Bronx generally go to Brooklyn and Manhattan and stay in this area so นี่คือ pickup area นี่คือ drop off and now I see patternistically มี Brooklyn and Manhattan popular drop off spots with good amount of fares และที่นี่เขียนว่า annotate equals to true there we go so มี
เบอร์ข้างในนี้ด้วยครับ so we get our numbers in here as well and we can see the correlation value so อันนี้คือ cluster map คือ correlation map so this is more of a cluster map is more akin to a correlation by values map okay so ผมรู้ว่านั้นคือเยอะมากและ we have just a little bit left oh I just wanted to show one more advanced topic one more idea และ copy ทั้งหมดนี้ได้ครับ so these are pair grids so ถ้าเราเขียนว่า pair grid กับข้อมูลของเราครับ so this is customizing the pair plot so ข้างบนที่นี่มี pair plot และ autonomous จะแสดงว่ามี scatter plot in the lower มี scatter plot in the upper และมี histogram in the middle so เปลี่ยนไปนี้อย่างไรครับมี upper แถวนี้มี middle diagonal และมี lower ที่นี่ so ถ้าเกิดว่าผมอยาก scatter plot ข้างล่างและมี box plot ข้างใน diagonal และข้างบนมี violin plot เปลี่ยนไปนั้นได้ครับ and I'm going to paste this in and I'm going to show this one first และมี SNS pair grid และ pair grid ธรรมดาดูอย่างไรครับ so we're going to run that และจะใช้เวลาหน่อยเพราะว่าจะสั่งทั้งหมด grid ของเราแต่ว่า grid ทั้งหมดของเราจะเป็นหมดไม่มีอะไรข้างใน grid นี้ครับแต่ว่า columns และทั้งหมด rows สั่งแล้ว so we have passengers distance fare tip tolls and total and ทั้งหมดคือข้างบนที่นี้ด้วยครับ so we have all of our quantitative numerical data มี graph ของ numerical data สั่งแล้วแต่ว่าไม่มีอะไรข้างใน graphs so ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ทั้งหมด graph คือ scatter plot เขียนแบบนี้ได้ครับและจะใช้เวลาน้อยเพื่อสั่งทั้งหมดนี้กับ plt scatter and we'll get scatter plots for all the graphs in the middle and there we go scatter plots for everything see 100% correlation ข้างในนี้ so that's our middle as well so we get a straight line 100% correlation because it's comparing self to the self หลังจากนั้นมี pair plot ธรรมดาครับและมี scatter plot ธรรมดาครับ alright so หลังจากนั้นลบนั้น and now I'm going to show the customization of diagonal upper and lower so diagonal ใช้ hist plot upper ใช้ scatter plot lower ใช้ KDE plot so ใช้นี้ได้ครับและหลังจากนั้นใช้เวลาน้อยเพื่อสั่งทั้งหมดนี้แต่ว่าเราจะเห็นว่า the lower half ใช้ KDE plots or density plots และ the middle ใช้ hist plot และ upper ใช้ scatter plots and we'll see what that looks like เราจะดูนั้นดูอย่างไร and it'll take a little whileโอเคใช้เวลานานมากแต่ว่าเห็นว่าที่นี่มี density plots ข้างล่างที่นี้และข้างใน diagonal มีทั้งหมด histoplot or hist plots และข้างบน upper มี scatter plots so we can customize each one that way alright ผมรู้ว่าวันนี้คือแสดงว่าเยอะมาก so there was a lot in here today and this is all in the Seaborn library ผมหวังว่าช่วยเข้าใจใช้Seaborn ใช้ visualization library ถ้าเราอยากสร้างนี้ใช้ documentation นี้อย่างไรครับและใช้วิธีการอย่างไรครับ so if we just came into scatterplot เรียกว่า sns.scatterplot ที่นี่และรู้ว่ามี xy value มี hue คืออะไรมี size และ depth และ palette เราเปลี่ยนไป palette globally และอยากใช้ variables อื่นๆแต่ว่าแค่อยากแสดงว่าbasics ใช้นี้อย่างไรครับ so if we want to make a joint plot ใช้นี้วิธีการได้ครับ so ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนทั้งหมดขอโทษครับก่อนเสร็จแค่อยากแสดงว่าทั้งหมดข้อมูลข้างในนี้ถ้าเกิดว่าอยากมีหนึ่งสิ่งที่ or หนึ่ง place หนึ่งสถานที่เพื่อ cheat sheet ใช้ได้ครับ you can always refer back to this video to go over each one of these ถ้าไม่สะดวกกับ visualization ไม่เป็นไรครับเราจะเห็นว่า visualization เยอะมากในอนาคตและจะแสดงว่า2-3วิธีการอื่นของ visualization ในอนาคตแต่ว่าส่วนมากเราจะใช้ Seaborn ตลอดเวลาครับ so
ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody